Est-ce que vous savez qu'il a fallu la bravoure du nommé Aldiouma et du nommé Wuri Ba pour le dissuader, c'est-à-dire dissuader El Hadj Cellou et le dégager de la portière de la pick-up ? Hiɗon anndi ko Aljuma e oya woni ko haɗi Alhaji Sellu, itti ɓe ka baafal ɗon fii no ɓe jaw oto on. Ko goro an no Amadou Wuri Balde, Mamadou Wuri Balde. Notre ami Mamadou Wuri Balde. E Mamadou Juma Diste. E Mamadou Juma Diste. Ko ɓe ari jippini mo ka oto Keeboro, parce que hari o kilna payɓe woni. Ɓaawo jippini ɓe, o naati ka oto mo moni, o piiti baafal oto ngal, on tuma o ɗumani. Hari o naɓay ɓe woni ka men anndaa. Ceux-là qui l'ont fait descendre là-bas. Et quand on l'a fait descendre, il était fâché, il a rabattu sa porte avec force, il est parti parce que il voulait le kidnapper. Donc, cela veut dire que ce premier plan avait échoué. Et c'est pourquoi il était nerveux. Ko ɗum ɗon woni ko moninno mo, parce que ɗum ɗon ko pehe goo ko ɓe eɓɓuno, tawi ɗum ɗon laatanooke. Ko non woniri, ko ɗum si mi fottoy to tun, o inni Sellu ko anni. C'est ça, c'est pour cela quand on s'est rencontré, il dit, Sellu, c'est toi ça. Le second plan consistait à l'attendre, à l'attirer à l'intérieur de la pelouse. Awa, ɗum ɗon, hino ko goɗɗum ɗon ko eɓɓaa kadi, hari ko bannitirmo, nodda mo haa o adda ka pelouse. Et à le tabasser en tant qu'appât. Ɗon kadi piya mo ɗon. À mort. Piya mo ɗon, wara mo. Piggal ko warata. Ko ɗum ɗon ɗo ɗayninno ɓe, ko ɓe arka terrain ɓe sensibilisa population on, kono façon no men jippiniri ɓe non, e no ƴawiri ka oto makko, no men anndi naa ko wowlani men kon o waɗoyayno. Donc, c'est ce qu'ils ont fait, la manière dont tu pensais, ce qui parlait de sensibilisation, ce qui s'est passé, la façon dont on a monté dans sa voiture, ça nous explique ça. Qui a demandé de faire rentrer les leaders politiques dans la pelouse ? Qui ? Ko hombo inni leader politique ɓe ɓen yo ɓe naadu ɓe ka pelouse? Ɓe iwa ka tribune, ɓe naata ka pelouse ka. De quitter les pelouses, les tribunes pour les pelouses. De rentrer dans la pelouse et que les autres restent. Ko hombo inni leader ɓe ɓen yo ɓe naatu ka pelouse, luttuɓe ɓen yo wonu ton? Min ko mi anndi, mi ari min e Alhaji Cellu e Bawuri e Mamadou Juma Diallo, ko menen ɗon naati, men tawi colonel Keeboro no habbi men ka pelouse. Mi yi'aa leader luttuɓe ɓe, mi anndaa si ko ɓen ɗon e commandant Toumba Diakité adii yaltude maa ko honto ɓe yalti, kono ko menen ɗa yaltidi ka pelouse. Bon, moi je suis venu, j'ai trouvé, avec Aldiouma, nous sommes venus, nous avons trouvé colonel Tiègboro pelouse. Il se trouvait, on n'est pas arrivé trouver commandant Toumba. On ne sait pas comment il est parti avec les autres. Est-ce que vous vous attendiez à trouver le colonel Tiègboro à l'intérieur de la pelouse ce jour ? Est-ce que nden ñande hari ɗon haɓɓuno yi'ugol, onon tigi ɗon haɓɓuno yi'ugol colonel Tiègboro ka pelouse ton? Mais si kano men tawa mo no habbori men non. Bon, moi, on n'a pas suivi, je n'ai pas pensé qu'on allait le trouver la manière dont il nous attendait là-bas. Selon celui qui vous a précédé ici, c'est le colonel Tiègboro Camara qui a demandé au leader de rentrer dans la pelouse. Awa, ɓay o adiiɗo on ɗo, o inni wo ko colonel Tiègboro inni leader ɓe ɓen yo ɓe naatu ka pelouse. Way on non ko sifi ɗo, an ko wondema colonel Tiègboro wi yo ɓe accu leader ɓe ɓen naata, luttuɓe yo ɓe fellu. Oui, c'est ce que lui il a dit. Il a dit que c'est comme ça, il a dit que colonel Tiègboro a dit au leader de rentrer et de tirer sur les autres. Est-ce que en ce moment, ce n'est pas le colonel Tiègboro qui a occasionné les coups de matraque, c'est-à-dire la bastonnade de El Hadj Cellou Dalein et de tous les autres leaders politiques ? Si woniri non, haray na colonel Tiègboro woni sabu piyeede Alhaji Sellu, matraque waɗi mo e leader politique luttuɓe ɓen fow. Affaire Alhaji Sellu on. Pour l'affaire de Alhaji Sellu. Miɗo anndi façon no ɓe piira non fow, wonaa ɗiɗo naatata, ko colonel Tiègboro waɗi men ko waɗi kon. Et on sait la manière dont on l'a bastonné. Ce n'est pas une personne, ce n'est pas deux, mais c'est colonel Tiègboro qui a ordonné ça. S'il n'était pas consentant, est-ce que on allait oser frapper El Hadj Cellou Dalein et vous autres ? Si tawi kanko e wonnooɓe piiɗe Alhaji Sellu, nanondiral alaa hakkunde maɓɓe, est-ce que ɓe piyayno Alhaji Sellu? Maa ɓe piya on? Ɓe piyataano. Non, il n'allait pas nous bastonner. Voilà. Le plan, c'était de l'achever sur place. Ko plan on ko lannugol mo ɗon. Mais il a fallu votre concours et celui de Baouri pour les empêcher de l'achever, oui ou non ? Ko ɗum, ko ballal mun ngal e Bah Oury, ko ɗum haɗi ɓe lanna mo ɗon. No woniri. C'est comme ça. À un moment donné, vous avez dit que Bah Oury s'est incliné sur lui pour le protéger, et c'est lui qui a reçu des coups en lieu et place de Cellou. Oui ou non ? Ñande goo, e saa'i goo innuɗon Bah Oury yawno turoyi hoore makko. E ɓe pii Bah Oury ɗoo, ko ɓe piyayno Cellou kon, ko ɗum ɗon ɓe wonno piirde Bah Oury, ɗum kadi waɗɗo ne. Bah Oury wonaa ɗon tun, ila ka mi woni ka nder no mi woni arde kon, hiɓe piide mo, hiɓe piide Alhaji Cellou, ɓe piide lan. Haa ka ɓe liɓoyimmi ɗon, o ari o portesi, ɓe uggini hoore maɓɓe, ɓaa ɓe tappi mo nde wootere, o wi, "Non, vous tuez pas, tuez-moi même." Ɓe pii mo ɓaawo ngon haa ɓaawo ngo fof bambondiri. Walla, Yeeso an. Bah Oury, c'était pas là-bas seulement. Depuis là qu'on a fait le départ, on nous bastonnait. On bastonnait là où Alhaji Cellou qui est sur mon dos et Bah Oury, jusqu'à ce que il est venu, on l'a fait tomber, il est venu s'accroupir sur lui, on l'a bastonné là-bas, il dit, "Tuez-moi maintenant", mais ils l'ont frappé le dos jusqu'à ce que ça rougit. D'accord. Et si je me souviens, vous avez dit que si ses côtes se sont cassées, c'est parce que un béret rouge est venu marcher sur son ventre. Oui ou non ? Wo ɓe, yo ɓanti wo, so yii becce ɗen heli, ko béret rouge won, goɗɗo woni ko jawi becce ɗen. Woy ko ɓaa ɓe liɓii lan min e maɓɓe, o coowi, o cikki ka beccal maɓɓe, sengo ñaamo. Quand nous sommes tombés ensemble, maintenant là, de côté droit, maintenant, il y a un béret rouge qui est monté sur ses côtes. Donc il a sauté sur lui. O jawi, o cikki e makko ne. Koy ɗen ɗiɗi non o hocciri o cikki e maɓɓe. Ah, il a sauté des deux pieds comme ça là. Et quelle a été la réaction du colonel devant vous ? On ɗum colonel waɗno on saa'i ɓay ɗum waɗi. E colonel ko ko faalaa ko wona waɗeede. Non, colonel, c'est son vœu qui se réalisait. D'accord. Et vous avez dit que quand vous avez pris El Hadj Cellou, vous l'avez sorti au dehors avec Bah Oury. Quand Bah Oury a sollicité une pick-up, c'est un gendarme qui a dit qu'il y a une pick-up ici, non ? Ɓay on naati yaltini Alhaji Cellou, onon e Bah Oury, ɓay on ari Bah Oury landike faabo, ko gendarme jogo inni pick-up goo no ɗoo ne? Woy kanko wi'i ɗum, hari mo jooɗi hoore pick-up al ngal ɗon. Ouais, lui, il était sur le pick-up là. Est-ce que vous savez que c'était un autre piège, ça encore ? Ouais, si tawi ɗa anndi goɗɗum, ko goɗɗum eɓɓano ɗoo kadi, wo si ɗon anndi ɗum. Ah, ɗon hari mi anndaa, parce que Ça, je ne savais pas. Sinon, il aurait proposé une ambulance, oui ou non ? Ma ɗum ko ambulance o woolayno fii mum. Non woniri. C'est comme ça. Alors, vous avez dit que vous avez été étonné de voir encore le colonel Tiegboro à l'intérieur de cette pick-up. Pourquoi ? On no ɗon, ah, yawɗon tun, yi'uɗon Tiegboro kadi, ɗum juhi on yi'ugol Tiegboro kadi e nder oto ɗon. Ko fii on ɗum? Mi mo tun nder ton, mi anndi jaka men laawaaki mo haa jooni, parce que mi anndaa ko honɗum woni men e nawrude. Donc quand je l'ai vu là-bas, je dis, ah, on s'est pas sauvé de lui, parce que je ne sais pas, je ne savais pas là où il allait nous envoyer. Voilà. Et en cours de route, en cours de route, il a dit, suite à une conversation téléphonique, que c'était fini pour El Hadj Cellou, oui ou non ? E nder yewtere kadi ka téléphone, hiɗon yawde ka laawol, o inni, a, fii Alhaji Cellou kan lanni, o wolno ɗum kadi. Wi goɗɗo nodduno mo, ɓe yewti, o lanndii mo fii état Alhaji Cellou, o yeƴƴiti ka ɓe waali e hooran ɗon, o na, nous sommes ensemble, mais pour lui c'est fini, hein. Voilà, quand quelqu'un l'a appelé, il a répondu, il a tourné dos comme ça, là, il a regardé, il dit, ah, on l'a demandé les nouvelles de là, il dit, oui, nous sommes ensemble. Mais pour lui, là, c'est fini. Bah Oury wi wondema mi inni non ko premier ministre on, ancien premier ministre on piyu mo. On jaɓaali, o yeƴƴiti, o inni si Bah Oury wowli ɗo mo gooto, o waɗay deux balles ka hunduko makko. Bah Oury dit, ah, je vous ai dit que c'est un ancien premier ministre, ne le bastonnez pas, vous n'avez pas accepté. Il a tourné dos comme ça, il dit, si tu répètes ça, je vais mettre deux plombs dans ta bouche. Voilà. Signali Bah Oury o fanko. En ce moment, j'ai signalé à Bah Oury de se taire, de se calmer. Est-ce que cela veut dire que son plan avait réussi ? Parce que pour lui, Cellou était mort. Ko ɗum ɗon woni fayda ko ɓe eɓɓunoo kon, kanko laatike ɓay kanko e miijo makko Cellou maayi. Hari o anndaa ɗon hiɓe wuuri. En tout cas, il ne savait pas qu'il était vivant. Voilà. Allons-y au niveau du camp. Jooni, yaw, hewten ka camp. Le camp Samori Touré. Camp Samori. Vous avez dit qu'une fois au dehors, vous avez vu des officiers entrer. Wo ɓay a yalti ka yaasi, on yiino sooriiɓe towa grade ko innete officier no naata ne. Qu'ils étaient nombreux. Est-ce que vous confirmez ça ? Ɓaa ɓe yaltini men ka men waalnoo ɗaa, ɓe naadi Alaji, min e Bawri men yalti men jooɗi ɗo. Mi yiino ɓe groupe, groupe moolnaaɗo hiɓe naata. Mi anndaa non nombre maɓɓe ko ɓe njelo. Mi yi'i ɓe naata yaara ka ɓe naɓiri Ala Cellu ton. C'est un groupe. Je ne connais pas le nombre, mais ils étaient nombreux quand même. Ils sont partis là où ils avaient envoyé El Hadji Sellou. Est-ce que c'est en ce moment que le camion est rentré, le camion rempli de corps ? Camion on kadi naati, camion ɗo rondunooɗo fureeji ɗin ne. Ƴettuno tan seeɗa, ɓaa haa mi inni Bawuri yo yahu o jokkita ɓe, wota ɓe lannito ɓe ton. O arti, o wi'i ɓe jaɓaali o naata. Woni seeɗa min ni o yahu kadi, on tuma o liɓi dolokun makko kun ka kubel ɗon o naatoyi. O neeɓi ton haa, ko o neeɓoyi ton non, kamiyowal ngal ari e ɓaawo makko. Ça a pris assez de temps parce que, en ce moment, quand ils sont partis, moi j'ai dit à Baouri d'aller. Baouri est parti, il est revenu, il dit, ah, ils n'ont pas accepté que je rentre. J'ai dit, ah, ça a pris un peu de temps, je fais, allez-y encore. Maintenant, il avait pris, il avait sa chemise là, il a jeté ça aux poubelles, il est parti, il est revenu, c'est entre-temps que le camion est venu. Je demande.